No, mas kuv pom nkaus leej twg niag ne? Koj yuav leej twg? Li thiab Kaim lawm. Li Thoj no. Li ces yog Kaim kwv. Koj yuav cas? 18 na. Puas txawj os? Koj pom ntau rog koj yuav tej. Rog thiab los? Rog thiab los? Nta zog os. Muab tso nrau kub niag tod, kub niag ntas tod, kwv niag tus ob kub. Kub niag ntas loj loj. Ces niag loj. Niag ntas kub tod. Tib niag ntas no kub ntawm tau pob ntawd. Ces niag coj coj mus nrau rau rau no ha. Ces niag ntas. Yog niag ntawd tseem nyob los? Lawv tuaj muab cas yog tsis kam mus kiag ne? Ces tus ntawd nyuj loj rau koj tus no. Yog tus ntawd laib lub pw. Siab siab. 18 lab na tus no. 18 lab no na. Yeej pub tsis puv li nim no, yog nim no mas tau yog tus, yog sib ntsawg xwb. Loj kawg. Ua, koj tu ib tug nyuj haib luaj li. Cov hauv paus kub ti ti no thiaj li os. Quav. Rub hluas koj. Muaj kiag lub yim nyob no. Kiag lub yim nyob qhov no na. Lub yim nyob qhov no ob lub sav. Ob lub yim nyob qhov tso os. Ob lub yim nyob qhov no, ob lub nyob kiag ua ke ob tug ntiv tes no na. Dos saib tsawg dos. Lub yim duav nyob qhov no na. Ib dos ntawm, ib dos thiab peb nti ntawm lub yim. Ib dos, ob dos, peb, plaub, tsib dos thiab yog. Tsib dos poob nthav ntawm kaum, tus caj tw loj na. Los kawg. Koj nkag xam mab khum nrog lawm thiab. Ntawm nej no. Nkag kiag no. Nkag kiag muab tso nrau lawv twg, lawv tus nyuj dub tim thab hij, lawv hais yuav 25 lab ntawd na. Ces muab tso nrau tus ntawd ces tej kwv loj tawm thiab ne. Rog. Sab no seb puas muaj yim na. Sab no muaj ob lub yam nkaus thiab. Ib lub nyob no, ib lub nyob. Sab no muaj ib lub xwb na. Muaj ib lub yim nyob qhov no. Los kawg nkaus. Nyuj nrab na cov no na. Muab tso nrau ces nrau ob sab kub. Yim pob ntseg, yim pob ntseg nyob tias. Tais tas. Ib lub nyob no, ib lub mas nyob thaj tsam no. Lub sab ntawm koj nyob tias, ntawm koj yom. Nyob saum no. Los plaub nti. Lub yim tswb hov twg yim no. No, nyob kiag saum koj yom. Yim tswb nyob saum na. Nkog kawg nkaus. Ua, tus kub no yog pliaj siab kawg yom. Nyob kiag saum phaj kub. Qhov no thiaj li os. Tus no nyuj 6 xyoo os. Kub phaj kub tawm siab luaj, ho pom kub na. Phem na, lawv muab cas koj? Lawv twb muab 23 los? 23 ces los txog chaw mam tham xov tooj xwb ces twb puas nyiam plig nyiam plig kawg los. Lawv tso khib lawv pom. Muab tso khib lawv pom. Los kawg. No twb yuav luaj nom yias niag, nws yuav muaj 13 ntawd yom. Twb yuav luaj yog tus mas plab zeb xwb os. Thiab kub lam zoo yam yog tus ntawd thiab mas, tab sis tas kuj zoo ntawd ho tsis txawj thiab. Kuj phem phem no tus txawj kuj txawj. Tus no ces nyuj zoo nraug kawg nkaus na. Twb muab 23 lab na, tsis tau muag na. Hmoob Npom Kaub muab 23 na. Yim qhov muag nyob qhov twg puas muaj? Tsis muaj yim qhov muag yom. Nws phaj xwb ces lawv tsis kam tso ntau. Kawg nkaus. Nag hmo es twb tsis muaj tsheb ev nws, kuv twb tsis cab. Muag pob kws cim no ces yuav kiag lub tsheb no. Nyuam qhuav yuav los txhob maj cab mus deb deb thiab. Tso kiag xwb yom. Tsis muaj tsheb na, thauj tsis laib nrau mus deb kiag na. Tsis laib thauj mus nrau deb na. Loj kawg nkaus lawm. Lawv twb muab 23 lawm, muab tshaj ces muag kiag hab yom. Tshaj ob peb lab ces muag kiag hab. 25 26 ces, 25 26 ces muag kiag na tus no na. Nrub yom txawj no ces tshaj no tiag. Koj mus ntwb ces tau thiab, me tshaj tus no. Thiab yog pov tsawm txawj thiab na yom. Loj heev na tus no, cov nyuj kheej kheej na. Saib mas loj cab mus cov loj kuj phim cov loj thiab. Qhov siab cas ne? Ib dos 20 xas ces ua lawm saud. Peb dos, plaub dos, tsib dos, rau dos, ib mev, rau dos los, rau dos ces ib mev thiab 30 ntawd yom. Thaj tsam ib mev 30 qhov siab, ib mev 30 qhov siab. Ho lub tsos na koj tsis tau ntsuas los? Lub tsos tsis tau ntsuas tab sis yog muab ua cheej ces muaj, yog yus xwb, yog yus tus tswv ua cheej xwb no mas tsis paub tus tes loj tes me thiab yom. Yog yus ua cheej xwb no mas ntu no, yog kuv ua kiag ces yog 11 cheej. 11 cheej yom. No twb luaj lawm, no twb luaj lawv tus nyuj nraug nas nram, twb luaj lawv tus nyuj nraug nas nram no peb nkuaj ne. Yog muab ua cheej xwb na, ib yam li hais tej tus tes loj mas nws ua cheej no mas tsis muaj mev los? Muaj mev tuaj ntsuas na. Saib, tus no, yuav saib, zoo nraug kiag kiag tus kub mas zoo no tab sis ho pom kaub ti ti no. Muab tau hlua koj los ua cheej kiag xwb. Tau hlua no los ua cheej kiag seb tsawg cheej. Ti nkaus qhov koj ntawd. Ces lab quav. Koj tus tes loj. Tes loj mas kab tias cuaj los 10. Cheej, qhov cheej. Tsawg nti? Cuaj cheej na. 10 cheej, nyob ntawm 10 cheej. Loj kawg mas. Thaum twg cab nrau no ces hu kuv los saib thiab os. Thib 30 lub hli no. Nrau twg? Pam phawj los, hnub ntawd mam li saib seb rau hnub twg mam los xauj soj. Tshuav ob tug pam phawj txawj txawj nyob pem thiab na. Txhua lub hli los? Nrau txhua lub hli los? Thaum nej nrau 15 ne? Pauv los heev na, nyiam nug tau na. Yog hais koj tus xov tooj no, leej twg nyiam muab txog nqi no, lawv hu rau koj soj. Qhia koj tus xov tooj. Tej thaum 03021325666. 21321566 los? 21321566 na, 030 na. Hu lub sij hawm twg los tau na. Lawv twb muab 23 na, leej twg muab tshaj ob peb lab ces muag kiag xwb na, tso kiag xwb na, yog leej twg nyiam tiag na. Ho yog dag no ces txhob hu los na. Khim nrau los muaj na, ib pliag koj xa qhov khim soj. Tsis nyob los? Li ntawd na, coj nej los saib tus nyuj zoo nraug hnub no xwb na. Kub mas zoo tiag tiag na. Lwm zaus mam coj nej mus saib tus tshiab na tsoom phooj ywg na.